Jadi, di dohononku au, hupatadahon ma jo diringku, au margoar Jose Sitorus sian kalas 12. Manungkun ma jo au amang tu hombar adat ni marhata sinamot. Jadi amang, molo di ulaon marhata sinamot, aha do sipatupaon amang? Jala ise do jouon di ulaon i? Mauliate amang. Ya. Aha do sipatupaon? Sipatupaonta mangihuthon adat Batak, i ma juhut na marsaudara. Juhut na marsaudara. Molo didok juhut na marsaudara, ai boto hamu be tu nuaeng? Nda paham apa juhut na marsaudara? Jadi sasintongna molo didok juhut na marsaudara, i ma sian pinahan lobu. Ya. Jala asa marsaudara imana, asa marsaudara, dan na didok juhut na marsaudara, ingkon digotai do. Jadi nuaeng kan nga adong Pentakosta, wah, ndang boi di hami, mudar ninna. Kan i do nuaeng? Jadi sasintongna ndang juhut marsaudara be molo di halak Batak. Molo juhut na marsaudara, juhut na nigotan. Jadi pasahaton ma on di hamuna hulahula nami. Ro do hami nuaeng tu jolomuna. Hubuat hami indahan las dohot juhut na marsaudara. Tangkas do huboto hami amang, songon nidok ni natuatua. Metmet bulung ni botik. Ummetmet do bulung ni badia. Juhut nami on pe tung otik. Indahan nami on pe tung otik, juhut nami on pe ndang sadia. Kan i do nuaeng? Alai nang pe songon i. Otik tong di tabo, ambasang ni pagar sinonti. Ia tung godang on sibutongbutong, jala molo otik pe on sitorbitorbi. Tangiang nami dipasupasu Tuhan ma. Pamurnas ma on tu dagingmu, saudara ma on tu bohi. Sipalomak imbulu ma on, sipaneang holiholi. Mokmok ma hamu raja nami, raja ni hulahula manganhon on. Hipas ma hami borumuna na patupahon. Emma tutu. I ma hatana. Alai adong asa lobi singkat botoonmuna, ala ndang tahuto hamu be songon na hudokkon i. Tabaen na lobi singkat. Asa tintin na minopa, tintin na tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe tupana angka raja nami, indahan las dohot juhut na marsaudara na hubuat hami, sai godang ma pinasuna. Pinasuna, pamurnas ma tu daging, saudara tu bohi, sipalomak imbulu ma on, sipaneang holiholi. Mokmok hamuna hulahula nami manganhon on, hipas ma hami borumuna. Di hamuna raja ni boru nami, tung tanda ma hamu parboa ni basta na so marlaok bota. Na ingot hamu di hata, jala ndang lupa di tona. Sangap tegar do hami dibaen hamu hulahula. Di na ro hamu tu jolo nami, dibuat hamu do indahan las dohot juhut na marsaudara. Las ma roha nami tutu. Marsaudara ma nang hami hulahulamuna. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua. Bagot na marhalto, tangkas niagatan di robean. Hipas ma hami na manjalo. Ba, songon i ma di hamuna boru nami na mangalean. Jadi nga masialusan be paranak dohot parboru. Baru molo nunga ro adat, ingkon tutu do muse dohot adat. Parboru pasahathon dengke ma tu boruna. Mauliate ma raja ni boru, nunga hujalo hami nangkining indahan las dohot juhut na marsaudara, asa nuaeng pe ro do hami hulahula. Buat hami dison indahan las dohot dengke sahat, dengke simudurudur, dengke sitiotio. Sarupa do tong hata ni on. Bagot na marhalto, tangkas niagatan di robean, horas ma hamu raja ni boru manganhon, hipas ma hami hulahulamuna na mangalean. Gabe, gabe. Salpu i, anggo adat Batak, jolo ninangnang do asa ninungnung, jolo pinangan do asa sidungkun. Selalu angka ulaon Batak jolo marsipanganon do. Jolo ninangnang asa ninungnung, jolo pinangan do asa sidungkun. Baru dung sae nunga i, nunga hurang mangan ma manlompan, huhut manjalo na niadopan. Di hamu raja ni boru. Tinampul hau anak mambahen sige sinande tu sopo. Ndang sala hata na manise asa tumangkas marbinoto. Di na ro hamu raja ni boru. Dia ma laklakna? Dia ma unokna? Dia ma hatana, jala dia ma na nidokna? I ma sian parboru. Ro ma paranak, mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Dipatorang ma naung masihaholongan anak nami dohot borumuna naeng mambuka rumah tangga na imbaru. Jala disangkapi rohanta di tanggal na sa on ma bulan na sa on, disi do manjalo pasupasu, laos disi ma hami manggarar adat na gok tu hamuna raja ni hulahula nami. Asa on pe raja ni hulahula, i ma hatana jala i ma na nidokna. Mauliate ma. Las ni roha do hape na niharohonmuna. Alai di las ni roha on tangkas do hami manangkasi hamuna. Songon dia ma bentuk ni ulaon on baenonta? Songon dia ma bentuk ni ulaon on baenonta? Disi ma patorangonna. Naeng adat na gok ma. Jadi hombar tu ulaon i ma dohot na naeng sipasahaton. Molo nga tadok naeng manggarar adat na gok, ba pasti ro ma annon parboru, i ma da. Hami torop do hami angka hulahula. Suhut, paraman, Punti Ampang, simandokkon, amang uda, amang tua, toruan sada, toruan dua, sigadis boru, patorang ma annon di sisi. Ba pasahat hamu ma. Nangkiningan anggo paradat na jolo, sada-sada do dihatai. Jambar ni suhut, jambar ni paraman, jambar ni Punti Ampang, dohot jambar ni angka na marhahamaranggi seterusna tu ginjang. Alai ala songon i ma, hansit do tangan mandanggurhon na suada raja nami. Molo tung rambu pinubu pe sipasahaton nami tung las ma rohamuna. I pe ingkon jolo mandok si roha, ai songon on do bah pandok ni borunta. Anggo ningku nian, i ma dohonon ni parsaut. Ingkon sada-sada do hita adopan nasida. Alai nunga tung somba nasida, ndang tung sipatupaon nasida. Dipangido borunta, ba rambu pinubu do. Mangan na denggan i lah, dos ma rohanta. Unang be ala ni angka sibaenon gabe sundat angka adat na gok. Alai di rambu pinubu on, mardos ni roha hita. Anggo ahu nian marpangidoan, ninna dongan tubu ni parboru. Molo pe tarjalo hita rambu pinubu di hita na marhahamaranggi, anggo tu hulahulanta bah, sijalo batulang. Ndang boi hita manjalo i. Pos ma rohamuna, burju do i hulahula nami. Ingkon hamu do langsung mangkatai tu hulahula nami. I ma ala ni arga ni hulahula. Budaya ni halak Batak, sambariba langit hulahula. Jadi ndang boi marmeam-meam tu hulahula. Dohot parjambaranna pe ndang boi tor dohonon, ahu ma tanggung jawab si, ahu pe mangkatai tu hulahula i, tidak bisa begitu. Alai molo paranak i do na mangelek-elek hulahulana i, ba toe ma, molo i do. Jalo ma balga. Raja ni boru. Hita ma annon mardos ni roha. Baru biasa boi rambu pinubu ma sude. Jadi beda rambu pinubu, beda rambu pinubu. Molo nunga rambu pinubu, nga pungu be disi sude do upa tulang. Alai anggo rambu pinubu, di angka na marhahamaranggi dope i, dohot tu angka boruna. Dongan sahuta. Jadi disi ma di na marhata hepeng i ma i. dihatai.